kan meeting ah an timi a um i cucu zei a si kan ti si ahcun kha hi ti an luh khawhnak hnga ding ca hin zeidah a biapi hnga tiah nan ruah kan ti hna i mah cun an chimmi cu bora song hi tuah kho usih law i mah hin kan fale tampi tlangcung kan fale tampi an rak ra hnga i kha vialte kha kanmah minung ah Khrihfa ah an cang hnga i cun Makhati kan tuah si ah khan cun khai nu le pa pawl zong kha kan cungah an i lawm lai i hawi hnu ahcun thawngṭha va chimh ding zong khan an fawi lai. Hawi hnu ahcun Khrihfa can zong kha a fawi lai i mah cun bora sawng hi tuah si law zeimawzat te ngakchia pawl bawmhchanhnak hi tuah kho si law cuticun kan mission rianṭuannak hi a ṭha hnga i mission field ah hin zumtu zong hi kan karh deuh hnga ti kha hun timi si. I mah cucun keimah ka rak kal lio thong hnih le kum kua lio ah khan kum khat ah tipil a rak ingmi hi minung 42 an rak si. A hmai kum thong hnih le kum hra ah khan minung 42 an rak si ṭhan. I kha bantuk te i tam nawn te tipil an hun in ah khan cun kan i lawm ngaingai i sihmanhsehlaw kha chung khan a tlawt tlau ṭhan zong kha an hung um. I khati an tlawt tlaumi kha ṭha tein zohkhenh an rak hau i ṭha tein cawmken an rak hau ve. Cu bantukin a lut tharmi an tam chin lengmang zong kha a hauh tikah mah khati bora kan tuah khawh si ah khan cun kha i a rak rami hna pawl kha zumtu cia zong an um lai, zumtu cia pawl kha zumhnak lei ah an ṭhannak a si lai i cun zum rih lomi hna pawl zong kha khakha Khrihfa an cannak ah a cang hnga ti khan kan ti. Cacun kha ngakchia pawl zohkhenhtu study guide kan chiahpiak hna lai. Cun rawlchuangtu zong kan chiahpiak hna lai ti bantuk pawl kha saduh kan thahmi pawl a si. I hihi keimah zong nih kan hnatlak ngaingaimi a si. A ruang cu thong hnih le kum kua mission field ka rak tlawn lio ah khan Bethany khua kan va phan i cu ahcun nauthar na ap hna lai tiah nauthar pathum an rak um. Mah cun an min ho si tiah min ka vun lak nik ah khan min zong an ngei rih lo, siapa nang nih na sak hna lai tiah an rak ka ti i min ka rak sak hna voi khat sak ah minung pathum ka rak sak hna. Ka hung tlung i siaca peng nih a ka sik. Ziah Lai phung na hngal lo maw? Minung pakhat sak i kum a liam hlan ah midang sak phung si ṭung lo tiah rak ka ti i Mosite zong cu kaa chingchiah ko kan Lai phung ning te khan asan ka rak sak cang hna ti ah khan ti awk ṭha lo i minung pathum cu min ka rak sak hna. I Korea ka va phanh ah khan hmanthlak an rak ka kuat i cu chungah cun min ka rak sakmi pate pakhat kha kha a chungkhar zong Khrihfa bak mu. Cun amah zong cu keimah nih min ka sak i na ap thlacamnak zong ka tuahpiak bakmi kha a lu te an rak kongh i puansen eihter cu ka zoh i ka ngaih i chia tuk. Zei ruang na si hnga kan ti si ahcun tlangcungmi pawl cu an fale siang kainak ding kha than pek tuk. Than pek tuk tikah Makha lio ah khan cun siamah Bawiku hi padan a rak um i mah cun a si khawh chungin amah nih khan a rak zohkhenh ve hna i anmah tein an eidin ding an rak i thawh i i Khrihfabu pi tu nih study kai ca thlahlawh kha kan rak bawmh hna i an rak tlamtling. Asinain hawi hnu ah khan sianginn lei le khuabawi lei khan a hung tlamtling ti lo ti a hung si tikah kha bora sawng zong kha tuah khawh a si ti lo. Cu tikah cun siangkai khi an duh fawn tikah siangkai khawhnak hnga ding ca cun an ti i Nahṭahlah sianginn phungchi cawng ah an va um i mah cun an lu te an rak kongh i puansen te an eitermi kha si. Ka ngaih hi chia ngai. Atu ah padan hrawng i rawl hal tete ti tete hi puansen ai a vakmi hna pawl khi kan Laimi lawng te an si ti kha si. Mah ti cun zaangfak ngaihchia ngai khi kan si i a um ciami hmanh kha kan khan an rak tlau cang tikah a si khawh chungin bora sawng kan tuah si ahcun tlangcung i nu le pa pawl nih an fale kong i siangkainak an saduhthah hi tlam a tling lai i hihi an buaibainak hi kanmah nih kan thinphannak tete kha si kaw. Mah cucun nu le pa hna mission caah ramthar rianṭuannak caah tampi nan i pek cang bantukin khika lei kan fale tete pawl zohkhenhnak caah fimnak lei an ṭhancho khawhnak hnga ding caah siseh, thlarau lei in vanram a comi an si khawhnak hnga ding caah siseh, kan suingun chawva le kan thazaang le kan thlacamnak tampi a herh rih ko ti kha kan va hmuhmi si i cu chungah cun EC zong nihin ah meeting kan tuah lai. Cun hawi hnu zong ah committee pawl zong meeting kan tuah ṭhan te hna lai i hi kan ramthar rianṭuannak caah hin zeiti te kho lai lo. Hmaizarh tu ah hin lunglawm tein kan i bawm ṭhan te hna lai tiah nan sinah thawng kan thanh hna. A nungmi kan Pathian, nihin na thawhṭhan ni ni ceu dawh dam tein na kan phakpi. Nangmah thangṭhatnak hmun thiang ah ra in nangmah thangṭhat kho ding in ra in nangmah thangṭhat kho ding in nunnak damnak na kan pek. Na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, hi hmun kan rat tikah pumpak cio nih kan lungretheihnak.